Ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Алани 2010 райсом байгом уыдзӕн Цӕгат Ирыстоны. Бацархайдзысты дзы ӕгас дунейы дыууын фондз хъӕбысхӕцӕджы. Уыдон сты Уӕрӕсе, Америкӕ, Иран, Монголи, Турци ӕмӕ Грецийӕ. Фыццаг бон уал уыдзысты рагагъоммӕ ӕмӕ ӕрдӕгфиналы фембӕлдтытӕ. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты ӕстӕм декабры. Спортсментӕ ныртӕккӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц турнирмӕ, уый сбӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Следующее задание, ребята, слушаем. 3 минуты на руках боремся. Максимально. Зындгонд спортсментӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Америкӕйӕ, Иранӕй, Монголи ӕмӕ Бурятийӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой райсомӕй. Рӕстӕг бирӕ нал ис, ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсы ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Аланы. Тренировкӕтӕ цӕуынц хъӕбысхӕсты академийы. Олимпаг чемпион Кайл Снайдер у Америкӕйӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Ирыстоны спортсментӕ тыхджынӕй ӕвдисынц сӕхи, фӕлӕ йӕхи тыхтыл дӕр ӕууӕнды, хъуамӕ финалмӕ рацӕуа. Хорз лӕппутӕ сты уӕ спортсментӕ, тыхджын. Уӕдӕ сӕ техникӕ дӕр ӕвзӕрдӕр нӕу. Турнир Аланы ӕнӕхъӕн дунейы зонынц. Кӕимӕ хӕцдзынӕн, уый нӕ зонын, фӕлӕ финалмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ рацӕуон. Иугонд командӕты тренертӕ сӕ фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕнынц ӕрыгӕттӕн. Архайджытӕ иууылдӕр, кӕд ныхмӕлӕуджытӕ уыдзысты, уӕддӕр кӕрӕдзимӕ хӕлардзинады цӕстӕй кӕсынц. Америкӕйы иугонд командӕйы сӕйраг тренер куыд зӕгъы, афтӕмӕй чемпионаты цӕттӕдзинад ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ис, хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы турнир. Хорз хъуыддаг кӕнут. Мӕхӕдӕг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыдтӕн Ирыстоны. Аз кӕронмӕ рцӕуы ӕмӕ турниры архайдзысты хуыздӕртӕ. Фендзыстӕм, йӕхи ӕнтыстджынӕй чи равдисдзӕн, уый. Ныфс бирӕтыл дарын. Ӕппӕтдунеон чемпион уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цӕболты Хетӕг зӕгъы, хъуамӕ турниры размӕ спортсмен йӕхи хорз бацӕттӕ кӕна. Тыхсын, дам, нӕй спортсментӕн. Уӕдӕ йӕхи тыхтыл дӕр ууӕнды, Ирыстоны кӕй ис йӕ райгуырӕн зӕххыл, уымӕй та йын уӕлдай ӕнцондӕр уыдзӕн. Хотел побороться здесь, выступить и дома, как бы. Мӕн фӕндыдис ам хӕцын. Фарон афтӕ рауадис ӕмӕ фӕхӕрд дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныр бынтон ӕндӕрхуызон уыдзӕн. Хъуамӕ уӕлахиздзаутӕ суӕм. Турнир Аланы арӕзт цӕуы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕм ӕрмӕст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлӕ ма зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Сӕйраг 100 000 доллары. Спортивон хъӕбысхӕсты федерацийы фыццаг президент Фадзайты Арсены ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы турнир егъау уыдзӕн. Архайджытӕ дӕр дзы бирӕ ис. В нашем турнире очень многие хотят побороться. Ацы турниры бирӕ спортсменты фӕнды бацархайын. Кӕмӕн бантыст, уыдоны гауызы фендзыстӕм. Курдиӕттӕ дӕр нӕм бирӕ ис. Абонмӕ 300 адӕймагӕй фылдӕр. Турнир цӕудзӕн дыууӕ боны. Ӕвдӕм декабры уыдзысты рагагъоммӕ ӕмӕ ӕрдӕгфиналы хӕстытӕ. Ӕстӕм декабры та кадджын мадзалы байгом уыдзысты финалы фембӕлдтытӕ. Уыдонмӕ спортсменты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕ сты. Къутӕрты Айдӕ Гӕтӕгты Сабинӕ Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.